Buenos días, buenas tardes, buenas noches, mi gente. ¿Por qué pongo acontecimiento único? Porque esto es un acontecimiento que yo sé que mucha gente no está listo para este acontecimiento. Mucha gente no está preparada porque creo que nadie se esperaba esto. Me siento en la obligación, me siento en el compromiso como fanático primero que todo, que es lo que siempre le explico a la gente. Yo primero que todo soy fanático de la música y quiero que tengan bien claro esto y compartan esta directa, que esta directa va a ser algo exclusivo, único y diferente. Me siento comprometido primero que todo con la música cubana, ¿verdad? Con la música cubana me siento comprometido con mis raíces, me siento comprometido con todas aquellas cosas que me hacen ser el hombre que soy yo, porque lo llevo en la sangre. La música mía, de mi pueblo, de mi tierra, la llevo en la sangre. Entonces, compartan esta directa porque esto va para la historia. Estoy aquí en camino, ahora mismo digo, a recoger a una persona que yo sé que mucha gente admiran, quieren, aprecian y son fanáticos de él. Y después que yo recojo a esta persona, me voy a dirigir hacia un lugar y se va a dar un acontecimiento único que yo te digo, que va a cambiar nuevamente la historia de la música urbana de Cuba. Entonces, quiero que todo el mundo comparte esta directa, quiero que todo el mundo lo tenga presente, que esto me lo van a agradecer. No va a haber un antes ni un después, no, me lo van a agradecer. Y yo quiero ver si ustedes se acuerdan de esto, de este tema que les voy a poner aquí por un momento y por un instante. Y díganme ustedes a mí si se acuerdan de esto. Quiero que escuchen después la llamada para hacer contrataciones, para esto, para lo otro. Quiero que escuchen esto. Ya, pará aquí un momentico. ¿Ya? Hola. ¡Yo! Dime. Hola, Zapayatila. ¿Ya? Qué bueno, hermano. Tiempo sin verte, hermano. Y la historia. Ustedes conocen a este hombre que está aquí presente. Ustedes conocen a este hombre, compartan esta talla. Pero no es ese el problema, ese no es el lío, el problema no es ese. El problema es lo que vamos a acabar de hacer ahora mismo, que el mundo se va a paralizar de la música urbana. Esto es algo sin antecedentes. ¿Qué tú andas? Vamos a hacer algo porque la música cubana, la música urbana lo pide. Entonces nos vamos a dirigir. ¿Qué tenías puesto ahí? ¿Los clásicos? Los clásicos. Y ahí. Ahí. Oye, ¿cómo les explico? Déjame parar por un segundo, por un momento, por un instante, porque para mí es difícil. Ay, para mí es difícil, caballero. Qué vuelta. Para mí, mi hermano, oye, habla tú con tu gente. Qué vuelta, mi hermano, Cere. Qué vuelta Eva, Cere. Argelio Sáez. Que hola, familia. Disculpa la pinta y su recta, pero ustedes saben que cuando no es pañuelo es gorra y cuando no es gorra es sombrero. Pero los primeros son los primeros. Comparte esta talla que se jodieron, seguro, a la hora cero. Dímelo, ahí está Giovanni Espinosa, ahí está Javier y García. René Rodríguez está mirando pero no da ni un like ni un corazón y pregunto por qué razón, si la vida es una canción, es la transmisión, es la solución. Grande. Luces, cámara y acción. Oye, esto va a quedar para la historia. Después no me digan que no leí la exclusiva. Después no me digan, no fui yo. Hay que hacerme un documental y preguntarme cómo fue que lo hice que sucediera. Quiero que tengan eso claro en mente, que hay que hacerme una entrevista después. ¿Ok? Porque esto me lo va a agradecer la música. Me lo va a agradecer el cubano que de verdad le gusta la música urbana de nuestra tierra, que trae nuestras raíces, que se lleva en la sangre. Esto viene serio y fuerte. Entonces, yo quiero que ustedes estén pendientes, compartan ahí que esto se va profundo. Compartan ahí que esto se va profundo y sea intenso. Me siento extremadamente contento porque yo creo que la música se lo merecía. La música se merecía este proceso y esto que vamos a ver. Aparte, independientemente
Bueno, ¿él lo sabe o él no lo sabe? No, esto vamos a hacerlo. Esto vamos a hacerlo llegando ahí. Es llegando ahí. Llegando ahí, fueron sus conclusiones. Es llegando ahí. Ha sido un año, ¿sabe? De muchas tragedias. Ha sido un año bien duro, caballero. Yo me preguntaba, ¿por qué no hacer algo bonito? Si tanto él como yo marcamos la diferencia, somos la historia. Yo pienso que en un abrazo se puede sellar tantas diferencias y tanto tiempo de distancia y de situaciones, ¿me entiendes? Y qué más que el Clan 537. Vamos a hacerlo realidad por los que están, por los que son. No me importa si la directa se parte, si no. El Yeyo está en el medio y eso es una bendición porque esto lo logran pocos. Esto es algo imposible. Así que gracias, mi hermano, y ya vamos a entrarle al blanco, lo que sea que vaya a pasar. Si de momento se forma ahí, lo que se forme, se va a formar. No se puede porque él es un hombre cambiado por la palabra del Señor. Él es un hombre cambiado, él no puede formar. Él tiene que actuar como es. Él es un hombre cambiado. Entonces esto va profundo, esto va a una daga. Caballero, que vamos lejos. Compartan ahí, que después no me digan que no se lo advertí, que se lo perdieron en vivo, en directo. No, que tú sabes que después la gente coge los videos, los cambian por aquí, los cambian por allá. Vamos en vivo ahora. Voy a poner un tema que me encanta, que nunca... Ponme. Nunca va a pasar de moda como los tantos del Clan 537. Ponme ahí. Esto es algo... Ponme ahí. Esto es algo que es para siempre, papi. ¿Me entiendes? Para que sean testigos de lo que aquí les va. Ya no lean lo que yo leí. Oye, déjenme explicarle que esto es una daga profunda con falta, con clásico, pero no más clásico va a quedar esto para la historia. Me siento hacerle Leandro, no sé cómo explicarte. No encuentro las palabras. No encuentro las palabras para explicarte cómo me siento. Yo quiero que todo el mundo comparta esto porque mira, hay una cosa que es real. A través del tiempo las personas maduras crecen, todos vamos, venimos, cometemos errores y es difícil encontrarse hombre, ahora mismo digo mi hermano, para mí como tú, como él, que pueden llegar a poner a un lado cualquier tipo de diferencia y crecer y decir por la cultura, por la música, a hacer feliz a tantos corazones. Entonces me siento, caballero, que esto es un ataque, usted no entiende. Usted no entiende y voy por más, porque sí, cuando se escriba de la música urbana cubana, se va a tener que poner mi nombre. No, esta es la primera vez que pido, crédito, tú sabes, yo no sé de pedir crédito. Esta es la primera vez que pido mi crédito, mi lugar, mi espacio y mi momento. No sé qué hablar de mí. Entonces, caballero, voy para allá y vamos a cerrar como se debe. Es necesario que yo me baje aquí de este carro, porque tengo que abrir aquí algo aquí, caballero. ¿No? Déjame un segundo. Déjame seguir hablando con la gente ahí. Seguro. Bueno, ¿qué les puedo decir, familia? El Yeyo sin atropello. Vamos a ver, esto es una sorpresa, ¿ya? Hay que dar el brazo a torcer. Cuando ves que las cosas no están funcionando de una manera, inténtalo de otra. Tremenda zona aquí y ese que es un lugarcito ahí empingado. Sí. ¿Algún tipo de problema, de situación? Yo no creo que haya. Me siento contento. Yo galería tengo hoy. Bueno, a mí. Ven, Adelito, para que estés presente en un momento que va a cambiar la historia. Ven para acá. Quiero que estés presente. Hola, papi. ¿Cómo tú estás? Quiero que estés presente, Leandro, para que veas un momento de cambiar la historia. Sígueme si tienes el tiempo. Sígueme, que esto va a quedar para la historia. Vengo, caballero, vengo. Aquí tengo una persona presente que quiere hablar contigo. Quiero voy a virar esta cámara porque quiero que todo el mundo vea esto. Leandro, por aquí, mi hermano. ¿Tú conoces a ese hombre que está ahí? Lore. No, hacer me erizo. No, pero es necesario. Si quieres sigue grabando, yo vine con un Yeyo a
No, para un momentico, aquí todo el mundo tiene que parar un momentico. No tiene que parar el trabajo. No, todo el mundo, un momentico, corten ahí un momentico, aguanten ahí. No, pero espérate, mi hermano.